Madam, misie, bonswar, mersi ou pe swiv linformasion lor MBC. Anou get bann tit ki nou pou devlope ansam. Dan Lakour Siprem, Kader Said Houssain finn abandonn so petision elektoral kot li ti pe konteste leleksion Gilbert Bablee dan sirkonskripsion nimero 15. Gilbert Bablee finn afirme ki sa devlopman la demontre ki nou sistem elektoral pe bien fonksione dan Moris. Nou pou koz bann maladi renal azordi. 1500 Morisien pe soufer deza. Trwa dimoun lor kat ena bann fakter de risk. Nou pou dir ou tou dan nou reportaz. Ek nou pou amenn ou zwenn 12 zanfan ki non-vwayan, zot finn resevwar enn tablet taktil, Braille Note, aster la zot kapav lir ek ekrir ek surf lor internet. Nou pou fer ou dekouver osi bann siantifik ki resevwar pri Nobel fizik. Kandida bati Lalians Nasional dan eleksion zeneral 2019, sirkonskripsion nimero 15, Lakavern Phoenix, finn abandonn so petision elektoral an Kour Siprem azordi. Kader Said Houssain, ou kone, ti pe konteste leleksion Gilbert Bablee, ki dir ki sa devlopman la demontre bon fonksionnman nou sistem elektoral. Gilbert Bablee dir ki li soulaze. Alor ki petision elektoral dan nimero 15 ti bizin rekoumanse a zero dan Lakour Siprem pandan trwa prosin zour, kandida bati skritin 2019 finn fer savwar a Senior Puisne Judge Nirmala Devat ek ziz David Chan Kan Chong ki li pa swet al delavan avek sa petision elektoral la. Kader Said Houssain finn abandonn donk so demann de kontestasion pre de 4 an apre bann dernie eleksion zeneral. Pandan sa skritin an novam 2019 la, Gilbert Bablee, kandida Lalians Morisien, ti devans li par 49 vwa, enn rezilta ki ti konfirme par enn exersis de verifikasion de bann counting sheets de sirkonskripsion Lakavern Phoenix le 9 out 2022. Nou dan enn leta de drwa a Moris, e ki ena bann lalwa, e ninport kisannla ki santi ki, kouma dir, dan ninport ki domenn, hein, ki so bann drwa pa finn respekte, li gagn drwa konteste ladesizion an kour ki'nn pran kont li. Me dan le ka de sa petision elektoral la, mo retourn enn tipe an aryer, mo rapel le zour ki counting inn fini fer dan lekol le swar, ladam responsab, setadir returning officer, inn apel tou le kandida dan so biro, avan ki li fer lanons ofisiel kisannla inn eli, kisannla le trwa kandida eli, li inn apel tou. Li demann nou eski nou satisfe du deroulman du depouyman. E nou tou inn dir nou dakor. E li inn fer nou sign lor enn sheet, tou bann kandida, ki nou pena okenn problem. Me selman, kouma mo fek dir ou, nou dan enn leta de drwa, apre kelke zour, e mo krwar lalwa dir apre 21 zour, ou gagn drwa challenge enn rezilta. Me misie Kader Said Houssain inn rant enn petision, inn an kour, kot li inn vinn konteste le rezilta. Sertin moman, ti'nn dir, nou bizin al dan SMF pou al reget enn ti kou bann counting sheet. Mo dir ou li fran, sa zour la, mo'nn viv sa rezilta la dan quarters SMF, parey kouma mo ti viv li dan lekol. Mo explik ou kifer mo bizin dir sa. Parski le zour de rezilta, dan lakour de lekol, ver le 7 er, tout lekip de Lalians Parti Travayis, PMSD, zot pe manifeste ki zot inn fini gagn eleksion par 3-0. Me enn counting, ou bizin atann lafin pou ou pronons ou. Me alafin finn arive, mo'nn fer enn remonte, mo'nn vinn eli par 49 vot. Sa denouman ki finn arive dan Lakour Siprem zordi la vinn demontre, selon Gilbert Bablee, bon fonksionnman nou sistem elektoral ek de bann institision. Azordi, ankor enn fwa, li kler ki nou sistem elektoral pa kapav kokin, pa kapav kokin, parski nou ena bann dimoun, e nou ena enn sistem ki fonksionn korekteman, e nou ena bann dimoun alatet ki serye, ki responsab, e anplis osi, si ou pa satisfe, donn ou lokazion challenge. Alor la, zordi, mo bizin salie zot tou ki'nn support mwa dan sa bann moman la, me paran, tou bann lekip supporters, le Premie Minis avek tou so bann lekip, bann parlmanter, e ki zot donn mwa zot sipor, e ki zordi, mo kapav dir ou li fran, li exakteman kouma dir enn feyton ki'nn dire pandan omwin pre pou al lor 4 an, e azordi feyton la, inn aret la mem. Depi viktwar Lalians Morisien dan eleksion zeneral 2019, finn ena bann petision elektoral ki finn depoze dan Lakour Siprem. Zot tou finn swa rezete par la pli haute instance juridique du pays, swa abandone. An 12 an, le nomb de pasian ki nesesit bann swin dializ finn double. A out dernie, kelke 1500 Morisien ti sou tretman. Dan 10 an, sif la pou double. Kifer? Ebien, parski trwa kar bann Morisien ena omwin trwa fakter risk lie a maladi renal. Azoute ar tousala, vieyisman nou popilasion ki met presion lor nou sistem de sante piblik, bann dokter kategorik, nou bizin enn izienn de vi korek. 3 an depi ki Moni Deo Roby vinn dan sant dializ lopital SSRN trwa fwa lasemenn pou enn seans ki kapav dir ziska 4 erdtan. Sa misie 59 an la finn viktim d'enn AVC, depi li finn perdi enn lebra ek nepli kapav travay. Letan mo'nn gagn sa dan laz 50 an, dokter inn deklar mwa ki mo ena diabet, tansion. Gras ar le dializ, kot mo pa ti pe marse, mo pe marse. Mo ti pe atann dimoun amenn mwa twalet, bengn mwa. Me aster tou bann aksion la, mo pe fer par momem. Moni Deo Roby, se enn parmi 1501 pasian ki aktielman sou dializ dan pei. Mazorite ena ant 50 ek 70 an, 80 poursan gagn tansion. Kan mo ti fer mo dernie lakousman, mo tansion inn koumans monte. Mo pa'nn pran li kont. Apre 10 an mo zanfan, tansion inn koumans res 20, 22, 24. Depi ki ou fer dializ, ou tansion inn stabilize enn tigit? Wi, tansion la inn res so 12, 15, 14, sa mem vini. Ou ti karne, a kwa sa servi ou, hein? Pou fer enn swivi, pou mo kone exakteman ki problem mo pe gagne. Parski kan ou fini fer dializ, li oke, me apre, si ou pa responsab, be lerla li pa pou efikas. Diabet ek ipertansion se parmi bann prinsipal fakter de risk ki amenn enn malad ver dializ. Prevalans bann maladi non transmisib, li enn presion reel lor linite ki dedie a bann maladi renal. Ena 20 poursan de lapopilasion adilt a Moris ki ena diabet. Nou ena 28 poursan ki ena ipertansion e nou ena osi enn for poursantaz ki ena obezite. Zot inn get set fakter de risk de maladi kardiovaskiler, me li osi aplike pou la maladi renal, e seki inkrwayab, le nomb de pasian ki nou ena lor dializ, se dernie 12 an, inn double. E li pa pou enn sirpriz ki dan 10 an, nou pou ena pasian 1800 petet, ou mem 2000, se posib. Fas a sa konsta la, largiman ki revini se laprevansion. Kouma? An adoptan enn bon lizienn lavi, setadir kone ki bizin manze, pratik enn lexersis fizik toulezour, pa fime, pa abiz de lalkol, prevansion li pas osi par enn lexamen medikal regilie apartir laz 18 an. Tou le lane, omwin enn fwa, chek tansion, cheke si ena diabet, chek zot tes disan, fer lire, lakreatininn, si li depase, savedir maladi renal, e chek lirinn, gete si ena disan, ouswa albiminn dan lirinn, ou mem infeksion. Si nou dekouver enn maladi renal boner, nou kapav evit ladializ totalman, ouswa si pa kapav evite, nou kapav retard ladializ pandan dezane, dezane. 10 an de plis, li vo lapenn. Fasil. Li pa segne apre. Non, non. Oke. Odela de seki prizansarz medikal li reprezante, enn pasian sou dializ se souvan enn dimoun ki nepli parey dan so kotidien, ki nepli kapav travay e ki malerezman pou depann lor sa swin la pou leres so lavi. Se enn veritab pledwaye pou reform Lenasion Zini ek Konsey de Sekirite ki'nn fer par le minis indien dezafer etranzer, Dr Jaishankar, finn pronons so diskour lor 78e Asanble Zeneral de l'ONU. Li'nn rapel ke le respe de lintegrite teritorial e non-inzerans dan lezafer intern pa kapav et enn exersis de seleksion aplikab pou sertin e non pou lezot. Plis detay dan so diskour dan JT 19h30. 12 zanfan, diferan trans daz, ki non-vwayan, inn resevwar enn laparey ki apel Braille Note. Gras a sa zouti la, sa bann zanfan la pou kapav gagn akse a liv nimerik ek navig lor internet fasilman. Se Madam Premie Minis Kobita Jugnauth, marenn sekter de ledikasion spesialize dan Moris ek vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun, ki'nn fer sa don la a bann zanfan zordi, enn don Special Education Needs Authority. Itiliz teknolozi pou briz bann baryer. Et non-vwayan, li pa enn andikap pou Davish. Mo anrezistre bann zafer dan mo galri. Li itiliz so tablet avek lamem ezans ki bann lezot zanfan so laz. Se dan enn elan de solidarite ek inklizion ki Premie Minis so madam, Kobita Jugnauth, marenn di sekter de ledikasion spesialize, finn remet bann braille note a sa bann zanfan la. Sa donasion zouti informatik la, li sinboliz enn nouvo sapit dotonomi ek aprantisaz pou sa bann zenn espri kouraze la. Nous avons tous le devoir et la responsabilité de veiller à ce que nos enfants puissent jouir de facilités et opportunités égales. Vivre avec un besoin spécial ne doit pas et ne peut plus être perçu comme étant un handicap. Les exploits de nos handisportifs aux championnats du monde de para-athlétisme à Paris en juillet dernier et aux derniers Jeux des îles de l'océan Indien, ou encore le brillant parcours de Jane Constance, que ce soit dans le domaine musical ou professionnel, sont autant de preuves qu'il n'y a aucune barrière aux ambitions de nos enfants avec des besoins spéciaux. Je vais donc vous encourager à profiter pleinement de toutes les facilités mises à votre disposition. L'éducation est certes un moyen d'exploiter votre potentiel, mais ne vous privez pas d'autres activités qui vous sont également accessibles. Le sport, par exemple, vous permettra non seulement de vous maintenir en bonne santé, mais elle permettra aussi de nouvelles rencontres. La musique et la lecture vous permettront d'explorer de nouveaux horizons et de donner libre cours à votre créativité. Sa zouti de teknolozi la, adapte a so bezwin, ofer a Haifa posibilite pou aksed linformasion ek devlop so bann konpetans an lektir e ekritir an bray. Parey kouma li, Kishavi, li enn benefisier de sa braille note la. Nou servi li mem format ki bray, me selman sa ena la, li keyboard, li pa koumsi dir kouma enn Perkins, nou bizin tape, nou bizin met nou lafors pou nou tape. Lor la, nou gagn internet access, li koumsi dir elektronik, donk li much easier pou nou kontign nou letid, nou kapav fer boukou, boukou zafer, nou kapav servi mem enn pendrive ladan. Tout an fonksionan kouma enn klavie, lekran touchscreen integre kapav servi kouma enn lekran viziel pou bann profeser ek paran ki anvi interagir avek tablet la. Li pli inovan, dan le sans ke mintnan li kapav servi sa pou al lor YouTube, li kapav ekoute, li kapav lir, e mwa osi, li pou enn ed pou mwa kelkepar, parski ena lekran, kan li pe ekrir, mo kapav trouv li. Lokazion pou lavis Premie Minis ek Minis de Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, pou reiter langazman di gouvernman pou enn sistem edikatif ki pronn linklizion, lekite ek lakalite pou tou bann aprenan, ikonpri seki ena bann bezwin spesio. Le direkter de la SENA, li osi finn souligne ki sa linisiativ la viz a promouvwar enn ledikasion inkliziv. Nou, o nivo di SEN Authority, nou pe tackle bann gap ki nou ena dan nou sistem, pou ki tou sa bann zanfan la gagn bann soutien ki bizin, bann outi pedagozik ki zot bizin pou zot kapav fer zot schooling e zot kapav terminn zot ledikasion. Sa bann braille note la, zot bien plis ki enn dispozitif elektronik. Zot bann laport ouver ver enn avenir ranpli de posibilite. Konferans internasional l'Asia Pacific Institute for Broadcasting Development, AIBD, ena lie aktielman dan Balaclava. Bann partisipan inn pas an revi bann aktivite ek proze ki'nn mete okour de lane. Bann intervenan finn sirtou koz nesesite integre nouvo teknolozi pou enn meyer mwayin propaz informasion. Sa deziem zourne konferans la finn permet a bann leta manb, afilie ek bann partener pou pas an revi bann aktivite ek bann proze ki miz an ev par Asia Pacific Institute for Broadcasting Development, AIBD, okour de lane. Diferan intervenan finn evok lemerzans bann nouvo media e bann nouvo teknolozi, bann defi okel tou bann stasion radio-televizion konfronte. doivent toujours être en phase avec les attentes du public sur les questions sociétales, les questions environnementales, comment répondre et faire face aux défis technologiques. Voilà ces grandes questions que tous les médias du monde doivent faire face, pas seulement en France, aux États-Unis, en Europe en général, mais aussi dans la région couverte par l'AIBD. Et ça, c'est le rôle d'une conférence que l'AIBD, que donner des éclairages à ses membres. On compte beaucoup sur l'AIBD pour nous aider surtout à développer nos ressources humaines et aussi nos capacités techniques, surtout avec l'arrivée du new media, là, un grand challenge pour nous. Minis TIC de Papouazie Nouvelle-Guinée, Timothy Mark Matthew, finn li koz lor reform ki finn anklanse dan so pei pou enn meyer diseminasion linformasion. Se Mauritius Broadcasting Corporation, MBC, ki pe asir lorganizasion sa 21em edision la de konferans AIBD. Akoz stres, ena boukou maladi ki vinn akote ar li. Ti ena enn kozri azordi lor zestion stres par Minister Travay de MBC. Nou get sa ansam. Nou strese, nou gagn le sintom, nou oubliye recognize the symptoms. Parski pou nou, kouma mo dir zot, kouma mo leve, se mo kotidien, ha. Mo leve, mo galope toulezour. Stres, se enn mal ki alabaz boukou de problem de sante, problem sosial ek familial. Li ti kestion zwenn bann anplwaye MBC dan enn kozri pou fer lepwin lor bann metod pou zer lestres sur le lieu de travail. Bann anplwaye prezan inn kapav profite pou fer par de zot temwagnaz ek zot lexperyans. Li ti sirtou kestion de lameliorasion de bann relasion ant bann koleg ek avek bann sef pou favoriz enn lanvironnman de travay ki pli ekilibre. Nou koz enn spor aster, le freestyler football, Jordan Meunier, li aktielman dan Moris. Li enn ansien vis-sanpion dimond dan sa spor la, e li finn profit so pasaz dan Moris pou demontre so stil ek so talan a bann zenn. Internasional, Pierre Agostini ek Anne Huillier, de serser franse, ek Ferenc Krausz, enn Ostralien, inn gagn pri Nobel fizik. Zot finn rekonpanse pou zot travay lor bann lazer iltra rapid ki permet kre bann inpilsion liminez exsepsionel kourt. Anne L'Huillier rezwenn kat fam selman ki'nn obtenir pri Nobel fizik depi 1901. An 1903, Marie Curie ti gagne, Maria Goeppert-Mayer an 1963, Donna Strickland an 2018 ek Andrea Ghez an 2020. Anou koz nouvel letan aster. Bann niaz asosie a enn sistem frontal pe koste ar nou pei par sidwes ek pou inflians letan demin apremidi. Previzion pou fer zoli letan an zeneral aswar, enn letan ki pou kontigne demin matin dan lenor, sof lezot plas ki pou grigri. Lamer pou azite andeor resif ek pou vinn pli for demin avek bann oul sidwes 2 met 50. Mare ot demin 3h35 ek 14h39, mare bas 21h13 ek demin 8h55, ek soley pou leve 5h48. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.